Já, sælust okkar. Blessaður. Blessaður. Blessaður maður. Blessaður. Herðu, í dag erum við með tvo gesti í fyrsta skipti, Gunnar. Við erum með Kíló og svo erum við með Davíð Vilmundarson. Við séum það. Já. Blessaður. Og ástæðan er rauninni, við erum að fara aðeins að, hérna, skal ég segja, við erum aðeins að fara að ræða með Kíló um hvernig lífið og var og hvernig rapbransinn gengur og svo leiðis. Svo erum við með Davíð sem er Þetta Norður Kóruð Davíð. Þetta Norður Kóruð Davíð. Mm-hmm. Og hérna, hann sem sagt ungur og upprennandi kvikmyndagerðarmaður sem er búinn að vinna að heimildamyndum hann Kíló. Þannig að til þess að tækla þetta allt og fá svona, hvað segir maður, svona sem best input á myndina og hver Kíló er, þá fengum við að báða til okkar. Ég geggja spenntu, sko. Já, þetta geggja, sko. Ég með svona rapparablæti, sko. Já. Þannig að ég bara... Ég alveg bara blöytur í setjum, sko. Já, ég veit að við erum meitt old school, grjótharðan, sko. Hérna, Kíló. Jó. Hver er Kíló? Byrjum bara því. Hver er Kíló? Já, hver er svona, hver var Kíló og hver er Kíló? Ég veit það svo sem ekki. Ég heiti Garðar Eyfjörð. Ég, hérna, fæddist 1982. Ég fæddist í Keflavík. Flutt upp á, hérna, Völlin, því ég var svona 2 ára. Flutt upp. Til bandaringin það 5 ára, ég kom tilbaka því ég var svona 14 ára. Ok. Já. Yndislega, á hverju? En hver er ég er svo gríðaleg spurning? Já, við förum inn á þetta, sko. Ég líka meðal hans búin að sjá þessa mynd sem við ræðum betur á eftir en... Þetta búin að sjá hana? Ég búin að sjá myndina og það okay. var... Hvernig er hún? Ekkert spes, sko. Nei. Davíð? Nei, þetta var alveg mögnum mynd, sko. Því að ég er hérna... Ég, sko, tökum það bara þessum, sko. Ég er ekki mikið drappari. Ég fíla bóarap, alveg bóarap. Já. Og ég myndi svo sem alveg setja því þann flokk ef við höfum að miðað við Ég alltaf settur í gangster bóvara Já, ég meina, setur þið ekki sjálfur þar? Nei, ég er bara old school aggressive rappari Ég tala ekki basic, ég tala ekki svona að selja eitlið eða berja neitt Ég tala að myrða rappara, já, en bara svona En það er allt í lagi, sko Það er allt í lagi En já, ég fatt að fólk segja bófa fyrir grjóthart, sko Og það fyrir taugunum mér hérna þegar fólk gefur mig ekki kredit fyrir að vera grjótharður því ég óslega nice guy ég gæ, ég skilur bara hress, jolly gaur en rappið er ábyggulega eina sem ég tek alvarlega í lífinu ég tek það mjög alvarlega eftir að vera rappari En nú eru alltaf að bíða eftir að það vera einhver rappari myrtur á Íslandi gæti það, sérðu það að vera að gerast? Ég meina, ég myrti næstu í sjálfa mig Já með neyslu og hjartafall Þetta var svona ánalskýrs, eins og ég segi, þú sé ekki mikill rapp hundur þá hérna, fannst með myndin eiginlega bara alveg mögnuð sko. Af því að hvernig sem sagt, nú veit ég hver þú ert, ég þekki því ekki sem bara svona almennu leikmaður sé myndina og hún nærmar hann alveg strax sem sagt af því þeir tækli æviskeiði hjá þeir svo ítarlega og þú dregur ekkit undan í lýsingum og annað sko, þannig að þú kannski veit óþægilega mikið því núna sko. En það er það sem er heldur manni við efnið og úr verður alveg mjög skemmtileg mynd sko. Ég hef líka verið þekktur fyrir að vera svolítið einlægur. Þegar fólk tala svona ekta. Já. Ég ekta sko. Ég get ekki verið ekta. Nei. Ég skynja rosa mikið love frá þér. Svona love maður. Fólk yfirleitt elskar nærverunum mína. Mm-hmm. Ég bara svona jolly gaur, jolly fat guy. en akkur Kíló? Akkur það listamannafnið? Æ, ég var í krúi fyrir mörgum árum. Ég var svona tvítur, ég byrja að rappa tvítur, sko, mjög seint, sko. Það er svo allt í lífið. Allt er svo seint, 2002. Og hérna, vinur minn frá Chicago, hann kallaði þessi D-Train og er svona, hvað ég kallaði með maður? Við sátum hvað að gera lög og hann bara, fargeðum ykkur nöfn, þú veist, alls konar nöfn og byrja að Kíló. Hann heyrði bara Kíló, hann bara Kíló, yeah. Yeah, cause you dope, like a kilo dope, plus you fat as fuck. Og ég bara, yeah, kilo, passa við því, skilur. Stór feitum, stóra rímu, sko. Já, gekkja. En sko, ok, þú flyttir út á Völl, sem þess að hvað, 2 ára, og þaðan ferðu til Bandaríkjanna. Já, mamma giftist Ameríkana. Já, hérna, kynistónum minna heima og þau flyttir svo út. Já, hann býr upp á Völlinu, sko. Ok, og þú ert hvað lengi í Bandaríkjanna? Svo 10 ár. Ok, frá, til svona 94, 5. Eitthvað svo liðis. Já, en ég samt að flakka alltaf Já. Fram og tilbaka alveg til svona tvítugt. Varstu eitthvað að byrja að rappa á stúti eða? Nei, ég tók þátt samt í hérna í 10. bekk, ekki í Bandaríkjunum, nei, ég ger ekki neitt nema að taka þátt í vísindakeppnum hann úti og lenda alltaf í fyrsta, öðru og þriðja seti. Alltså, hvað var það að gera í vísindakeppnum? Bralskjón, ég bjóði henni að setja klukku bara úr varhlutum. Nice. Vost, hefur ekkert geta verið með hann utan hálsin? Nei, ég man ekki fyrir. Ég hljópa sko 2 bekki, hefur yngri. Ég var 10 ára, ég verið mældi með 111 grænstölu. Það er mikið?
Fyrir 10 ára vatn? Já, fyrir 10 ára vatn. Já. Það above average fyrir 10 ára, sko. Mm-hmm. En bara fyrir fullorinn það above average. Mm-hmm. En síðan, veist, eins og æskan, eins og þú viti, það svona dempa allt í mér. Mm-hmm. Og fórhúst, verður svona rebellious. Já. Ég ætla að það sem ég tók frá myndinni að, hérna, að æskan var svona svolítið lituð af óbeldi, andlegu og líkamlegu og svo leiðis. Já. Og skilur, hvernig finnst þér æskan og það sem þú upplýr í Bandaríkjunum hafa haft áhrif á þessin listamann? Hefur það smitast út í... Allt. Já. Þú veist. En ég, málega, ég er ekki þessi típa til að vera, ég aldrei verið þessi típa til að vera að hugsa allt æskunum mína eða Nei. Vera að kenna hann eitthvað, þú veist, ég hef aldrei gert það, þú veist, og ég var svona pínu afneitun þá út á svona þrítugt og ég fór virkilega svona að taka mig á andlega og ég fór að fatta bara, já, vá, wow. Svo mikið hlutum sem gera þessi fullorinn er ástæðan út af því ég var bab, þú veist, að drepa niður, þú veist, sjálfstraustið þitt og hérna bara svona virkilega svona ég vissi ekki hvað ég hataði sjálfa mig mikið. Mhm. Það svona literally hated myself án þess að vita því ég var svona self destructive bara í 20 ár bara self destructive. Mm-hmm. Og ég fattaði ekki eins og því ég var bara alltaf að leika mér. Mm-hmm. Skil, ég var bara alltaf einhveru bara gera bara sem sýnist og var aldrei að spá í afleiðingum. En ég var alltaf verið stað í dag. Mhm. Eða síðustu 8 ár, sérstaklega síðustu 1.5 ár. Alltså andlega eða svona andlega og líkamlega sko. Já. Samt þetta nú búin að vera í alveg heavy neyslu. Já. Hvernig gengur að vera í neyslu og vera í sálsvinnu á sama tíma? Nei. Eða þú skilur hvað ég meina? Já, ég meina sko þegar ég var þrítugt. Já. Þá fór ég virkilega svona spá, ég fór að fara til sálfræðing svona dæmi. Og ég fór að fatta af hverju en það ýtti bara meira undir því ég var ekki vinni, ég bara vissi af hverju ég var að hafa mig svona. En hérna já, ég er búin að vera edrú bara í hvað er komið? 14-15 mánuðir. Ok, snill. Þetta er slægt. En þú hérna, þú flyttur heim, hvað segirðu? 14-15 ára. Ok. Og kemur heim? Nei, 14 ára, rétt að hann fermist. Ok, ok. Svo kemur heim og hvað tekur við þá? Þá hérna, flyttum við neður á Hringbraut, mamma kynnist öðrum manni og hérna, ég hentu þaðan út svona 16 ára. Fyrir ömmu minnar og ég er búin að vera þar síðan, í húsin hennar. Mm-hmm. Það ég sá einmitt í myndinni, þetta var svona ömmulegt, eða svo maður að segja, sko. Mjög, bara, hérna, alveg, stofan er svo geggjöð. Guð blessi heimilið og allt þetta dæmi, sko. Ótrúlega flott stofa, sko. Já. Þetta er, skilurðu... Það er svona ekkert skiltið sem þetta Guð blessi heimilið að nýni. Nei, en þú skilurðu. En ég veit hvað að meina. Platta nýr og svona á, hesturinn. Amma mín var ekki trúið, sko. Ok, já, þetta er... En myndu þau að segja að þú sett komin á svona stað í lífinu núna, já. Það sem þú ert búin að, þú veist, getur litið tilbaka, þú sér fyrir þig bara svona semi uppgerða fortíð. Þú veist, ertu búin að fara inn í, þú veist, barnið, þú veist, já, og já. Skoða þetta og... Maður verður oft að tala við sjálfa sig, já. Eins og maður tala við 10 ára gamla sjálfa sig. Aha. Því allt, það slæma allt óverug, allt þitt vesen stemmi frá litla sarða innri barni þitt. Ja. Og já, ég fann að læra að tala vokslega vel á sjálfa mig. Já, og bara ángriðislega bara tala við sjálfa mig. Mm. Svona rétt fyrir hádegi, ég vaknaði eftir svona 8-9 mótnana, en svona rétt fyrir hádegi, eða rétt eftir hádegi, þá mann ég vil eitt að nefna 3 hluti sem ég elska við sjálfa mig. Mm-hmm. Og það vokslega erfitt að hérna, læra þig í væntu sjálf á sig, sérstaklega þegar þú ert ekki vanur í. Og það er vegna þess að hérna, maður er alltaf góð við vini sína og fjölskyldur, bara svona, hei, mm. ef Davíð myndi gera eitthvað langt af sér, bara, hei, guður, mistu gerast maður, bara ekkert mál. Mm. En ég gera eitthvað, bara, svo fucking einskóð, græðja, þú veist, þú vondur við sjálfa þig. Mm. Og þú ert þarft að svona, að reprógrama heilaðin, mm. að vera bara svona, og tala að segja bara, gæ gera góð hluti, bætum allt fyrir þið, skuldlaust, það er engið, veist. En það þú er búin að vinna upp trausti á vinin og fjölskyldi aftur, veist, gott að telja upp þessar hluti, litlu sigrarnir breyta sig í stóran sigur. Mm-hmm. Og ég tæklaði sko heilsunum mína saman ég tæklaði hérna edrumennskuna. Mm-hmm. En það er uppskriftin. Mm-hmm. Skilu, það er ekki bara nóg að mæta á fundi. Mm-hmm. Það er ekki að fara að halda þig edru okkur langar tíma. En þú verður, hvað gerir þú utan fundunar? Mm-hmm. Og til að hafa stefnu, þú verður að hafa rútínu og þú verður að hafa stefnu. Mm-hmm. Hvernig getur þú bara vaknað þetta dag og bara
ekki hafa áhuga að vilja ekki gera neitt, nei, þú verður að finna þér eitthvað. Mm-hmm. Það halda þér gangandi. Og ég, veistu hvað, ég bara killin í þessu dagana. Mm-hmm. Ángríns, ef ég þarf að segja, ég bara fucking killin í þessu. Hvernig hefur þetta áhrif á þessi listama til dæmis? Nú kemur, skilur við, náttúrulega ekki mikið að koma fram kannski akkurat núna, skilur við, en heldur að edrumennskan verði til... Já, örfiðin inn í listamann. Alveg bara miklu betur. Því ég var svo vanur að semja, áður en ég gafið Heart of Gold plötunum í seinasta mass, mm. sem var fyrsta plata sem ég samdi og tók upp edru. Mm-hmm. Og ég þurfti alltaf að vera víraður eða út í kókaður að skrifa. Mm. Því bara heilin minn bara virkaði bara, bara aaa, ég get bara tjá, bara skrifa, bara heilin bara, er bara, þú veist hvernig þetta er, maður þetta bara tjá. Ég veit ekki hvernig þetta er. Það tók tíma, en ég skil þess að, sko. Það tók ógeislega langan tíma að venja sig að þessu, því ég held bara, ég get ekki samið, ég er ekki fucking út úr því, fattir við. En, eins og fólk viti, þú ert í neyslu, þú ert að deyfa alla tilfengar þínar, þú ert að flýja öllum vandamálin. Og, já, ég er miklu betri rappari og miklu betri tónlistamaður. Því ég er miklu meira fókust og ég er með þolimæði mm-hmm. við sjálfa mig. Og ég leifi vörsónum og lögunum minna anda meira. Og Bjarki pródusinn minna Balastrón. Það var alltaf bara, þú segir alltof mikið, þú ert svona, stay in your lane, þú ert svona, ég þoldi ekki hann að segja, þú getur þetta ekki, þú ert að reyna að fara í tíu, þú getur bara að fara í níu. Og ég bara, nei, ekki fara í tíu, maður. En ég gat það ekki, því, veist, ego mitt og allt svona, leiði mér ekki að segja, ó, kannski ekki nógu góður í þessu. Mm-hmm. En Heart of Gold plata mín, vá, ég þykir svo vænt hana. Mm. Það er svo mikið góða lögum sem koma frá hjartanu. Og svo lagi ömmu mína er á því. Já. Og ég vissi alveg hún var að fara að deyja. Ég vissi ekki, var svona stutt í það, eða það var svona lag fyrir hana. Og vinkonu mína sem, þú veist, var alltaf talað sjálfsmörshauleggingar og svona dæmi samt að lag fyrir hana. Ég minnst gamla sem ég lög fyrir einhvern. Og það líða vel. Það er svona ástartungumál. Ástartungumál mitt var peningar, sko. Mm-hmm. En núna er það svona my artistic side. Mm-hmm. Fattir ég. Ég er alinn upp að allir mínir fjölskyldu, ekki til að sé eitthvað rátt við það, en okkar ástartungumál voru peningar og gjafir. Já. Fattir ég. Sem er mjög algengt sundum. Já, einmitt. Allt efnislegi hlutir. Já, sé bara jólin, fólk er að setja sig í skuldir hérna, já, ég verð að köpa þess að gjafir maður og taka nýrgir og okkur svona dæmi. Já, það er að kjafta efir, akkur þess að þetta er skuldir fyrir jólagjafir. Mm. Eftir hún á hún átt sem hún er gamall, mm-hmm. enga meira jólagjafir, því miður. Naja, bara ný regla. Já, það var bara að vera svona, það bara vera hér það er maxið við okkur, við erum með 15. Þetta er alveg spot on, sko. Og þú eins og, ok, þetta er alveg geggjuleið til þess að tjá sig. En svo edrúsk. En hvað hérna, þú flýtur heim, mm. Rétt fyrir aldamóti eitthvað svo leiðis. Já. Og svo kynnistu rappinu. Akkur er rapp, akkur ekki skilur nirvana eða... Nei, ég kynnist rappinu í Bandaríkjunum. Þú kynnist þið þar einmitt. Já, það bjó ég nú í New Orleans. Ég var þar í 6 ár. Ok. Manstu hvað var það fyrsta? Ó, já, já. Það var fucking Vanilla Ice, erna Ice Ice Baby. Það var fyrsta rapplæði sem heyrði. Ok. Og svo mann eftir líka MC Hammer dæmi. En það komir ekkert í rappið, en það sem komur inn í tónlist, að elska tónlist, var að búa í Gretna Louisiana og ég man ekki eftir, við varum bara eina hvíta fjölskyldan í þessu hverfi og í skólanum. En þú ert krakki, þú tekur ekkert eftir, veist, ó, hann er svartur, ég er hvítur, en þú tókst þér bara, það er ekki allir eins og ég. En hérna, helgar, veist, mikið af þessu sérið kvikmyndunum, gerist í alveg í Bandaríkjunum, helgar, þá bara opnaði þér á bílskóla sína, þú þekktir ekki nágrænin, þú varst að leika með nágrænin og allt að voru að syngja og dansa og gera spor. Og þar fór svona mikla tegundir, því ég ólst upp á mjög, mjög ströngu heimili, því ég mátti ekki hljóðst að rapa eða músíkinn eitt svona. Og ég man bara því ég var bara lítið krakki, bara þetta er geðveikt. Og ég man ég vingast við einhvern hérna, drengarna, og ég átti Turtlesdót og þannig vingast við, en síðan sparkaði mig í punginn einhvern tíma í skólu og stal Turtlesnum mínu. Ég hérna, var lagður svolítið einelt þarna út af því ég var einn í hvítistrákurinn. Ég fór í alvöru ghetto skóla, það sem hafði ég sé myndilega 187 með Samuel Jackson, það sem leikur kennara. Já. Ég fór í þannig skóla, bekkirnir voru í trailerum úti og þú borðar hátíðismatinn úti. Mér leiði aldrei eins og ég var í danger neitt, ég var bara krakkjað og bara, svo dæmi. En ég fór þaðan,
eftir árið sigurveri og ég vann the Black Art History Contest. Mm-hmm. Og ég er ennþá með það heima, hefur ekki sýnt þeirra? Nei. Það fucking illa, stendur bara, þú veist, eitthvað, New Orleans, Guy Osborne, winner of the Black, veist, ég var kvítstrakur, Black Art History Contest, ég bara, yeah. Og þar kynistu rappinu? Já, svo svona, það flýti, eftir það flýti til Pennsylvania. Og þar búum við í smábæ sem heitir Pleasantville. No joke, Pleasantville, þetta er myndin. Okay. Og mamma fór alltaf með svona yard sales, fólk alltaf selja svona út á götu og svona dæmi. Og ég manni var bara að skoða ykkur að diska á. Ég sé Ice Cube the Predator plötu, við ekki hver Ice Cube er. Mm-hmm. En bara, hérna, coverið var geðvegt, hann er svona reykjandi úr einhver svona skölpípu, heitir the Predator, ég bara, hvað þetta? Þetta er lögur dangerous. Og bara, mamma, please, maður fá þetta. Og bara, já, ég, bara ekki segja pappa hérna þetta. Og ég þurfti alltaf að hlusta á músíkana bara, sem var, ég var ekki heima, sko. Og hérna, súplata. Ennþá í dag er þetta ennþá mínu uppáhaldsplötum. Þetta er, þessi plata er geðvik. Plata, lægir svo hérna, Today Was a Good Day er á því. Mm-hmm. Þessi plata er geðvik. Mm-hmm. Og þú voru að fatta, sko, 92-93, rap í bandaríkjunum, var most controversial, það var reynda að banna það, mm-hmm. sko, þingi var reynda að banna það, mm-hmm. úst, Tupac var handtekið, það var bara að hlusta á rap þá var bara að hlusta á rock in the 50s, eins og hlusta á Led Zeppelin in the 70s, mm-hmm. það var bara svona að banna, sérst ekki svona smábæðin sem allt svona kristintrúar, en mann bara vera krakki að heyra bara, hann segir bara, I tear this motherfucker up, so what's the fuck? Og ég bara, oh my god, hann er að bláta. Svo annar lag, hann er myrða löggur, bara svona, hey guys, og gefla, skjóta, oh my god, hann drapa löggur með þér. Svo hvað annar bara, hvað er það með það, hver lappar inn á eitthvað klúb, bara svona, yo man, you won, G, won what? The wet t-shirt contest, motherfucker, blá, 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 ég bara, það er yðlast að blanda, og hann líka, stomping in my big black boots, og hann bara, hann var svona reyður, Ice Cube svertingi, Rodney King var nýbúin að gerast, þetta var, veist, já, það breytti lífi mínu, og eftir það, þá hérna, ég mátti ekki horfa mikið sjónvarp, en ég var sjónvarp uppi, gamalt sjónvarp, og stjúpað mér vissi ekki að ég náði MTV þar, og það var ekki heima þá sett í MTV og þá sá ég House of Pain hérna, ekki Jump Life, mm-hmm. ég vissi ekki um það, ég sá hérna Same As It Ever Was platinan On Point svona fjóri hvíti gaurar liðu jökkum að rappa við svona boxring og ég bara ennþá einn besta plötum ever mm-hmm. en já, ég þurfti að velja fimm rappara sem svona akkur ég er mest influenced af það er Ice Cube, House of Pain, Redman Biggie og Eminem mm-hmm. og í þeirri röð er það Ice Cube, House of Pain, Redman, Biggie og síðan Eminem mm-hmm. og þannig hann að ég alla minn stíl okay. og þess vegna er ég svona aggressiv, allt aggressiv rappara mm-hmm. ég tengi mig við reiði mm-hmm. og bara skills, ég var alltaf verið svo hérna, interested í sko listina svona, að smíða texta mm-hmm. og veist, ég get kennt hvernig sem er að rappa ekki hvernig sem er rímað en getur gert rhyme schemes og wordplay og flow í þitt og flow er ekki bara hratt eða hægt flow control eins og ég get gert og alveg góð rapparar þú getur switch your flow it þrjú, fjö, fimm sinn með einu versi alveg eins og Biggie gerði bara eins og trumpet spilaði svona dæmi og ég lagði svo mikla áherslu, bara ég ætla að vera besti rapparinn. Og þegar fólk spyr mig, ótal krakkar svona, og fólk sem eru að byrja rappa, þú sem bara, hey, hvað ráð gefurðu? Og ég get bara að gefa fólk sama ráð og það sem ég geri. Ég með svona obsessive personality, ef ég finn eitthvað sem ég fíla, og gyr ég það í botn, mm-hmm. annars með tónlist og annars með kókain. Ég bara, just love kókain. En spurði þetta tilbaka, þegar hérna, það spyrir mig, hvað gerir þú? Fyrstu sex árin, frá 20 til 26, ég er ekki ígjá neitt hátt, það fór ekki einn dagur fram sem ég samt ekki að minnst okkur því eitt vörs. Því æfingin skapa meistran. Það er hljóma klísukent, en þetta er satt. Mm-hmm. Það er því að þú ætla að skrifa 300 ágætisvörs til að ná loksins eitthvað bara geðvikt. Mm-hmm. Og það er ekkert gefið í lífinu. Mm-hmm. Þú verður að vinna herinn þetta. Mm-hmm. Sama hvað fagið að brandsúti gera. Þeir voru aldrei gefið neitt, þú voru auðvitað til svo þess fólk, mm. að það voru endist engi, mm. fætturðu. Mm. Það er til popmusík sem get vinsal núna, en
en verður þetta gott í 20 ár. Skilur, húsið sem út að byggja, það aðrir sem getur byggt hús, en mynda enda sem lengi á þitt. Fattirðu? Sorry, ég er bara að tala allt mikið. Nei, þetta magna mér. En þú byrjar að rappa og hvenær byrjar, partíð, skilur? Hvað meinur? Þú segir, þú elskir semja, rappa og kókaði. Og hvernig, komið til þessa röðu, það, hvernig byrjar svona ferillinn? Ég byrja að drekka svona, kannski, 14-15 án. Varstu það með sami kvel í svona bréfpoka? Nei, en þú gast keift hérna Colt 45 í ríkinu, það var geggjað. En frændi mér bruggaði rósavín, sko, ég ætla með rósavín hookup, ég bara, ok, nice. En varst það ekki stoner? Nei, finna vera rappari og vera djaminu alltaf. Ég reykja ekki weed mér, veist, í langa tíma. Ég byrja ekki að reykja weed almennilega að finna svona 33. Okay. Þú veist, ég prófaði það en ég bara fíla ekki, ég var alltaf örvandi ykkur. Ég fílaði ecstasy, coke og svona skilur, eitthvað sem bara heldur mig vakandi. Eitthvað sem ekki drukki og bara vera brjálega. En ég var samt alltaf brjálega típa. Allir vinir mínu sem ég, hérna, þegar ég var alltaf coke og spýt og svona, var ég ferga rólegur. Ég notaði þetta því að dembaði allt, sér hvað ég hár núna, þetta er persónuleiki minn. Ef þið notaði eitulega þá, tala ég og lítið og ég vil bara verið friði, ég vil bara fara heim og vera bara einn skilur. Ég get útskilt heila minn eins og opna hérna, Google Chrome og það eru 300 tabs í gangi og ég veit ekkert hvar tónlistin að koma og bara, þú veist, þannig virkar heila minn. Og ég notaði mig langan tíma til að dempa þetta nýður. En nú er steytrú? Já. Hvað gerist? Hvar eru skilin, eins og allt sem ég er búin að læra seinna í lífinu, það er mjög sjaldan við gert einhvern hlut, eða sérstaklega ekki ég ákveða eitthvað og gera það bara forever. Ég þarf alltaf að falli, ég þarf alltaf að mistiga mig. Og veist, ég fór í meðferð því ég var svona 23 ára, ég var samt, þurfti ekkert meðferð þannig að séð, ég sá það þannig, það var ekki það slæmt, skilur, miður hvernig ég var. Og já, ég djamaði bara stíft í svona 10 ár og svo því ég gaf út hérna Magnifico 2016, kring 2016 og ég var mjög vinsæll á samfélagsmiðlum, ég var bara einnig stærstu hérna Snapchat-stjörnum og það var geðgaman sko og frá svona 2016 og þú byrjar að vera svona inn í bransanum og byrjar að vera svona þekktur, svona celeb eitthvað kjaftaði þá hérna kynnist alls konar fólki, sko, og hérna og kynnist, það er bara að vera að gefa mér eitthvað, sko, bara ég fyrir að jamma eða spila ykkur staðar, bara fólk bara rétti mér sveppi, rétti mér weed, ég bara því rétti ekki, rétti mér kók, dýraverðir, bara ekki, gera ekki rúl. Þú veldi að láta mig smakka kókið þeirra, svo ég læt vini mín að kaupa það, svona ég svona, já, ég kíló hann lætur alltaf að vita þessu. Og það var ógæslega gaman að fá free drugs. En hérna, þannig byrja ég í kókunum, ég var alltaf í spýttunum, sko, þegar ódýrt. En þegar maður fór að þjána einhverja peninga, sko, og hérna, já, bara þekki svona heildsala og svona dæmi, svona fyrsta ári var ég kaupa svona götukók. En síðan þekki maður svona heildsala guðra, sko, og það ekki einhverjum, þá kaupa þetta bara hreint á, skilur, 820 skall, 72 út í bútið 3. Ég kallaði sjálfa mig nokkur ára the cocaine connoisseur. Ég get bara, ég hataði kemma, og svo ég alltaf bara, er eitthvað kemmi í þessu? Bara neður, það er pottið, ég fyrir bara neður, ég gaur, ég veit það maður, ég er óglætt, ég hataði kemma og röndur og tensaður á því. Þegar ég nöfnin á því, bara Dolphin, Scorpion, veist, ég ætla að vera Scorpion til og en til þetta Bolivion dæmi að það með oljukent, ég var bara, ég aldrei elska neitt jafn mikið á kókæn, sko, ég bara, I loved it. En það draf mér næstu, ég veit, Þú fyrst í hjarta áfall, ég fekk að sjá það í myndinni, það var alveg geggja, þú varst í sjúkrabílum hérna, og það var að vakandi í viku. Nei, var svona 5. degi eða eitthvað. Æ, ok, 5. degi, já, en það, já, fyrir. En auðvitað, ég er líka offit og skiljum, það er kransastíflur og, hérna, það hjálpaði ekki, en kókinu var ekki að hjálpa það. Nei. Maður heldur maður sér ódauðlegur, sko, það er málið. Þá getur eitthvað svona gerist, það er the scariest moment in my life. En það var ekki nógu fyrir að laða mig hætti, ég fór aftur á kókinbendir, sko, 10 daga setna, eftir ég kom í spítalann. Ok. Og þegar ég gerði það,
þá, ég vissi alltaf ef hann var með vandamál. Fætur, ég búin að vita í mörg ára hann var eitthvað, ég vissi alveg, ég búin að fokklega að jamma, fokklega eitthvað. Bara gerði þetta því þetta var svona ekki, þetta var mikla auðveldir að hætta, bara rætist þú, ég var alltaf með svona fuck, I fuck it, viðst, ég hattaði bara sjálfum mig. Bara, who gives a fuck, ég day eight, kurs, viðst, whatever, ég bara, viðst, whatever, elska mig enginn, sko. Ég vissi að fólk elskaði mig, þannig að ég mér að skýta með eitthvað, elska mig. Má bara ykkur, já, bara ykkur helvíti, sko. En já, eftir það, fór bendir eftir hjartofallið og ég bara svo heppin að ég var svo geðveikan vinahóp og meir hlutin að þeim er allir edru og ókslega voru að taka mig á fundi og já, byrja með þetta fundi, já, ákaf bara hérna á þeim fundi. Ég var bara, gæi, það er alltaf, það er þessi hróki og ego sem alltaf stoppar þetta alltaf að gera eitthvað. Þú heldur, maður heldur að veita alltaf best, en það er ekki rétt. Ég hugsa bara, ok, nei, ég gleymi. Það er lína, það er lag með vinur mínu sem heitir Malkin. Hann og Bangerboy gerðu lag. Og það viðlag, það totally changed my mindset. Og það neyslu. Og textin svona, það segir, hvað ég eiginlega að gera hér? Stemningin er alveg fáránleg. Kannski ætti ég að hanga með einhvern sem aðeins gáfæri en ég. Og það bara stuck in my mind og því ég fór hann að fund, ég var svona ok. Kingdu bara stoltið þitt og fylgdi þessum Davíð vinn með þessa, annar Davíð svo margir Davíðar. Og hann sagði bara ást, fyndu ég sponsor og gerðu allt sem hann segir að gera. Bara ekki, don't question it, bara gerðu það sem hann segir að gera. Og ég var ok. Og svo til að vera edru og taka spórin, þú voru að gera með einlægni. No half-assing, nothing, fattir. Og hugsa like, I've half-assed so much, ég hef sóað svo mörgum tækifærum og bara sóað hérna, mikið af lífi mínu. Og ég sagði, núna ætla ég ekki gera það. Ég ætla að taka þetta skref og bara gera þetta með einlægni. Og ég gerði það. Og ég hef gert það síðan með allt sem ég tækla mér. Fattir. Með heilsuna mína. Ég misti 3 kíló, bara núna 6 dögum. Bara, what the fuck, það var ekkert mál fyrir mig. Nei. Fyrir ekkert mál. Leið, ótti stjórnar okkur, fattir við. Allt sem, úst, reiði, óryggi, allt stemmi frá ótta. Þú stígur yfir þessa línu sem ótti er, þú fattar við hvað var ég fokkinn rættu við. Og því ofta svo stígur yfir línuna, það var auðveldur að gera hluti í lífinu. Ég maður svo leiðlega, ég fattar svo seint í lífinu. Ég óskilt ég fattar þetta svona 25 ára. Hvað með Guð? Fannst þú Guð? Ég trú ekki Guð, ég trú aðrir mátt. Aðrir mátt er að minni karma, sko. Og ég trú svona signs og veist, alveg þú nefndir á þann, ég bara, þetta er sign, man. En já, ég hef alltaf trúið á, sko, jákvað og neikvað orku. Og þetta er bara satt, veist, þú ert aldrei fara að tella um annað. Ef þú gefur endalaus jákvað orku, þú farð hann tilbaka. Þú ert alltaf með neikvað orku. Þetta með eitthvað drama eða kvartandi með einhverju gremju, þá farði þetta tilbaka. Og ég skal segja þér, leið fyrir að lífa lífi mínu eins jákvætt og hægt er, alheimurinn verðlunaði. Ég er að segja þér, þetta hljómar eins og sé crazy, ég er þetta bara satt. Amen. Taka one an example. 2019, rétt eftir ég var búin að vera eitthvað í 2-3 mánni. Ég er að kera bílinn minni, ég átti hérna á Ólfsveikinu. Og hann var aldrei dusla, veist, ég var ekki að penning að gera við hann, ég er að kera inn í skífinni og einhver kona bakkar að mig bara bara stúta bílnum mínum og ég bara, oh fuck my shit, stúta bílnum mínum, ég á geðbrjálæður og það var þetta ólétt lögreglukona, ég bara, hún var full órétti, ég bara, ok, og það er að draga bílnum mínum á stæði og þið bara, það er við getum ég gert við það og svo hringir, hérna, tringifélagi, bara, við viljum bara kaupa bílna þér, það var 400 skall, ég bara, hann ekki sem verið 200. Herru, tók það, fann maður annan bíl, settum 200 kallið viðbútt, þekkti ykkur díla, núna er ég á bimman. Og ég hef aldrei átt flottan svona bíl, geðu flottan bimman, leður, topplúðu, alheimurinn að verðlauna mér, fattir um. Þetta er besta dæmi sem þessi ég heilt, sko. En hérna, já maður, vá, þetta var, já, en sko hérna, þú ert allavega etru núna og búin að etru, svo er annað sem kom nú svona fram í myndinni í mýflöfum sem við langaði að spyrja út í, það er spilafíkn. Já. Sem er náttúrulega, menn segja sé mjög erfið fíkt svona að sparka þeim, svo má segja. Hvernig fléttaðist hún inn í
inn í lífið þitt? Fyrsta lagi, spilafíkn er alltaf svona það tabúafíkn. Já. Það er fíknin sem fólk mest bara, ah, ég skil ekki, hvernig getur þú háður og rítur ykkur takk og vera á netinu? Mm-hmm. Það er þetta að vera háð tölvuleiki, skilur þú? Já, já. Þetta er hanna til að, þetta hlýpar úr dópamín og allt annað. Svo ég búin að lesa þessu mikið til það. Úst, það snýst ekki um að vinna, maður ekki bara háður því að vinna, mm-hmm. maður háður því að tapa líka, mm-hmm. skilur þú? Það jafn mikið, fyrst, mm-hmm. svona að vinna, svo, úst, svona upp og niður, vera háður þessu. Mm-hmm. Spilafíkn er að versta sem við komum fyrir á ævi minni. Ég vil ekki eitthvað svona throwing people under the bus hérna, en spilafíkn er mikið í fjölskyldunum mínu. Fattur við, ég hérna ólst upp við það og hún aldrei eftir að sjá þetta. Hérna, mamma mín sko, hérna, hún mikið spilakassunum sko. Hún mandi ég að krakki og svona, ég þurfti að hvað er mamma? Allt í mandi eitthvað heimili eða eitthvað, bara þetta bara út í shop. Bara já, nema mamma er og hún alltaf, herri ég bara að vinna, þú ert lukkugripur, hérna, tættu þú svo að spila með mér, ég bara, ok. Og þannig byrja það og ég þurfti alltaf heilt, yeah, okay. ólst upp þetta, bara eins og, Þetta er triggerast bara henni inn í því. Og líka að vera með obsessive personality eins og ég núna. Fættur, ég var að byrja á, hérna, svona fitness appi, sem þetta mánda. Ég er búin að segja 3 kíló, ég er að lesa mig til um alltaf þetta, innan við mánu verð ég bara næringarfræðingur, ég bara, þannig virka heilin minn. Já. Ég finn eitthvað sem cool, I'll do it till it kills me. Nema núna, I'm doing it. Þú ert að færa orkuna yfir á réttan stað, skilur staðið fyrir að vera að setja nýju undir í króka eða eitthvað svoleiði, sko. Já. Þá ertu komin yfir hitt, sko. Hvernig dílaðar við spilafíknir? Máli er, hún var bara, hún var bara afleiðing af kókinu. Já, ég man því byrja áðurinn bara nota kókinu og spýttu svona. Ég var alveg kössuna, skilur, en ég var ekkert eitthvað, ég var ekkert að umturna lífi mínu, auðvitað átti ég er bara, shit, fór með 100 skall eitthvað, en alltaf, ég var svona há launum, það var ekkert mál. En þau voru kóki, og spyrir því. Kóki hýðir allt. Það eina sem kemur hausinu er, þú tapar peningunum einum, er að ræta pening. Bara svo krakkus, þú er bara, þú eru síðblindur, það er ekkert annað til í heiminum nema að ræta pening. Og ég lagði mig svo, ég hef aldrei lagt mig svona lágt í lífið minu nema bara út, vera út í kókur og spýta mig. En guðsló ég búin að vinna upp allt þetta traust og ég búin að taka allt þetta 900 spor með lið og ég ennþá að gera það. Mm-hmm. Ég hitti Svenna Björgvins, mm-hmm. gamalt fjölskylduvinus, mm-hmm. búin að skulda hún að 15 árs kall, mm-hmm. mörg ár. Og ég hef ekki talað við henni í hálft ár, veist, eitthvað sem þetta ég glemd hún, ég sá hún út í búð, hann var á undan mér. Og ég sagði henni, ég borga matið henni, borga matið henni 10 skall, bara sorry hvað ég var lengi að borga þetta. Mm. Ég átti bara 20 skall, en ég hugsaði, losnaði við þetta núna gæi, bara mm. þeim að líða miklu betur. Mm. Og þannig lífi í lífi mínu. Mm. Hitt einhvern gaur, en svo, skoði, hittu hún skall, sanna það, og kemur svona skilabúð, aaa, ah, ok, það er ekki næma, ok, shit, fæður við. Já, það sem að lærir í spórunum og veist, ég er ekki eitthvað, og ég hef ekki mátt að funda hann í ári eitthvað, en hérna, það sem að lærir er, hérna, heiðarleiki. Mm-hmm. Lifa heiðarlegu lífi, ekki vera að ljúga. Ljúga fyrir mig var bara svo anda. Og það besta var að ég hætti að ljúga ömmu minni. Og ég tók eftir, hún sá mig breytast. Og hún trúðust, ég var alltaf svona, í svona fyrsta hálfa árið, ég var alltaf að segja hluti, ég var bara, amma, ég er að segja satt, ég er að segja satt. Og svona hálfa árið árum dó, hún var svona, ég veit hún að segja satt. Núna veit ég að segja satt. Það særði mig mest að ljúga ömmu minni. Ég var ekki hann að gráta henni, en þú veist okkur dárinn hérna með klóstir pappír. Gert mál, út á öruggum stað. Já, ég skammast minn ekkert að gráta dæma þér. Eru hérna... Ég er ógeðslega öruggur með kallmaskunum mína. Ég sá það einmitt í myndinni að þið voru rosalega náinn, þú amma þín, sko. Hún er mamma mín. Já, mamma þín. Já. Hún lest í fyrra það, eða? Hver? Já, 28. nóvember í fyrra. Bara eiginlega með það voru ekki að myndina. Hún var náttúrulega mjög veik, sko. Já, ég sá hann að segja þessu 3-4 áskilur. Já. Og gæti ekki mikið hreyft sig í eldahandi henni, held henni félagskap, þrýfa fætina, klippa táneglunar, gefa henni massages, bara... Þetta var henni mögnu kona, sko. Já. Og þessi þetta er konan hans reynið sterka, sko. Það er afi minn, sko. Já, ok.
Já, og mamma mínu og sískinni er Það er gekk, þú er svona hans að kýpa Ertu að bróða hans Einars? Já, en Einar úr hérna the dark side of the family þegar, þegar afi minn fór frá ömmu minni fyrir 18 ára konu svo það ekki margir mikið að tala við Einar og þau sko Einar drenaði húsinu ég úr the original Líka family Já, já, hann mætti í garðinn Svo frétti þetta að vera svona hans Það alltaf hann að sjálfskilja að fara að slíta eitthvað keðjuð eitthvað inn í garðinu með eitthvað að gera ekki neitt sko. Öll börnin hans og barnaböndin eru með einhverja svona sko. Eru með góruleg hendur sko. Og það ótrúlega mamma ekki horfði eins og mömmu lappa upp með þvott að vel upp þrjár hæða einu Ok, það rosa Þetta eitthvað í genunum sko. Þú lítir ótrúlega að nöitt sterkur líka sko. Það varst vera svona þungur, já, já, alltaf sterkur En segir mér hérna, það er magna sko. Ef við fléttum heimildamyndin inn í þetta, eins og ég búin að sjá myndina Fannst hún mögnuð okay. En mér langar svolítið að vita Af hverju, hvernig kom þetta til? Hvernig kom til að gera heimildamynd? Ég má tala svo mikið með þessum við Davíð Sorry Davíð! Gaman að hlusta þig sko Sko, við höfum þekkst lengi, ég búin að þekkja hann í Örgla 20 ár, eitthvað svo leis Og hérna Við höfum ekkert kannski verið mjög náni, sko, hann hefur kannski lifað aðeins öðruvísi lífstíl en ég En núna erum við náni Já, við erum frekar náni núna, sko, góðu vinnir Og hérna, svo dó, sem sagt, sameiginlegu vinnur okkar Og þá byrjuðum við aðeins að vingast, sko Hann dói fyrir líka Já, og við hérna Svo ætlaði ég að gera eitthvað svona stuttmynd, ég var bara eitthvað að leika mér Ætlaði að gera eitthvað svona Bara hann var að fara að gefa út plötu og ég ætlaði að gefa út eitthvað svona 10 mínútna myndband á YouTube eða eitthvað Svo eins og þið heyrið, þá var það mjög skemmtilegur í frásögnum og það er ekkit Er það? Já, það er ekkit, það er ekkit Er gaman að hlusta á þetta? Það er ekkit, það er ekkit Skilur, það er ekkit Er það ekkit framið Það er ekkit off-limit, sko Nei Og honum finnst ekki leila að tala um sjálf sig, sko Hvað segir þetta? Nei, ég er að tjókir Var ekkit erfitt að vinna með honum? Nei, tjókir Já, finnst mjög Ég byrjaði bara að gera þessa mynd og svo er hún með, hún er með byrjun og hún er með miðju og hún er með enda, skilur. Hún er, byrjunin er, skilurðu, hvernig æska fólks mótar af fyrir lífstíð, skilurðu, og hvað þetta er brothætt, skilurðu. Hvað æska, hvernig þú kemur fram með börnin getur bara, þetta er rosalega viðkvæmt, sko. Og það sést alveg í þannig að segja frá uppeldinu sínu og alinn upp af, skilurðu, ekki góðum manni þannig í Bandaríkjunum og stjúpappa sínum og svo hvernig það, þú veist, fer út í neyslu og svona og svo hvernig hann er að bæta sér núna í dag, skilur við yfirleitt eru svona sögur sagðar skilur við eftir að fólk deyr eða eitthvað, því þetta var svo neyslan og ruglið var svo mikið, skilur við, þetta var bara ég var bara, þú veist, what the fuck hvað er ég að hlusta á, skilur við, þetta var rosalega sögur, sko, og ég náttúrulega vitað skilur við, og heyrt líka alls konar sögur af honum í gegnum tíðina frá vinum okkar, sko Já, þannig kom þetta til, sko. Og svo bara byrjaði ég að smíða þessa mynd og hún var bara að vera frekar flott og svo fór ég að taka viðtali aðra á svona sem þekkja hann, sko. Vinna hans og svona, sko. Þannig að, já, ég bara mjög stoltur hann. Þetta kemur mjög vel út og hérna, hefur svona, já, góðan boðskap og svona, sko. Já, þetta er hérna... En er þetta ennþá stuttmynd? Nei, þetta er bara full lengd heimildarmynd. Hún er svona klukkutími og 20 mínútur. Það er ekkert að ritskoða eins og nýja bókinars Jónarskir, sko. Nei, það er ekkert dregið undan, sko. Nei, það er ekkert dregið undan og skiluru og að skamma, þú veist, það er alls konar hluti sem að flestir myndu ekki vilja tala skiluru. Svona hluti sem þú kannski gert sem þú skammast því mikið fyrir og það vilt bara helst bara gleyma eitthvað svona, skiluru, en það er allt á borðinu og það er allt og frásögnin er bara fucking sturlu, skiluru, maður er bara, þú veist, Já, en spáið bara... í heilunni að geta bara lagt þetta frá sér, skilur við, bara búm, skilur við, algjörlega, algjörlega ekkert mál, skilurinslaust. Já. Það er geggja, sko. Það er svona geggja og það er líka frekar innstakt held ég, sko, það er ekkert oft sem að, maður getur allan ímyndað sér að fólk er svona rosalega, hérna, hvað segir maður, rosalega svona opið, sko, og ófeimið við að tala allt sem að, maður hefur gert, sko. Það er alltaf besti tími til þess að gera heimildarmyndi með að orðið ennþá lífi. Ég er alltaf að býða bara spenntur út í framhaldinu, sko. Við mun alveg rukka það eftir 10 ára eða eitthvað svo liðið, sjá hvort, hvernig rætist úr, sko. Fúsi var eitthvað að spurja hennar áðan hvort að, veist, hvort það væri sens á að koma fyrir bara eins og mínútu klippi eða eitthvað fyrir í viðtalinu. Eða einhverjum svona smá...
ég sem sagt, ég kláraði myndin þetta kannski svona svolítið prematjóri þetta viðtalskilur en ég kláraði þessi myndina í gær Já, ég sá það, í nótt Já, í nótt, þá var ég bara niður í hana, Sýrlandi að klára hljóðið Þannig að hljóðið er núna klárt og öll myndin er klár og hún er styrluð Og ég bara að vinna í því núna að sem sagt, finna vettfang til að sína hana og þið geti þá bara þetta kemur út bara að setja þá bara í lýsingu skilur væntanlega bara Hvað hennar, ok, þetta er alveg magna Og hvernig leið þér, eða Davíð, þú hefur væntanlega nálgast hann kíló með þessa hugmynd Sko, ég sko byrjaði að vinna og ég hugsa sko ég ætla að klára hann áður inn í sínunum vegna þess að hann á eftir að hætta við sko Ég hef bara, ég held það skilur og þannig að við erum búin að taka skilur sjö viðtölu hann eitthvað og viðtölu vin hans og fólk sem mjög náið honum og það greinilega allt skilur alveg sama hversu mikið hefur gengið á í gegnum tíðina að þykja allir sem ég talaði mjög vænt um hann skilur, hann á rosalega loyal vini skilur og þannig að ég sýndi honum myndina fyrir einhverjum mánuðum síðan eitthvað svo leið sko, ég veit svo sem ekki hvað Ert þú sáttu með aðraksturinn eða? Finnst þér þetta að gefa rétta mynd af kíló sem manneskju og listamann? Já, já, upp á vissu markiskeljur og svona hversu mikið getur maður gefið mynd útskýrt hverju ert skilur Þú getur náttúrulega að tala við með Ben Hörmynd bara í þrjá tíma sko til að ræða allt þetta sem gekk á sko það var alveg magnað því að þú byrjar og Davíð var svona aðeins að segja mig hvernig þetta skilur og svona en svo sérðu tímalínuna og í endanum eða við miðamynd þá ertu komin í lið með kíló skilur þú veist alltaf með honum í liði í gegnum þetta allt sko mest, og þannig maður alltaf spenntur hvað kemur næst og hvað að fara ræðum og svo fram við sko já. En það hérna já Ég myndi segja að það væri svona ég veit lína. Samt ekki hvernig það að tala svona mynd sjálfan að segja hvernig ég skilur hvað Ég veit að ég get ekki dæmt þessa mynd fyrir, veist ég bara svona á Þess vegna fengum við þennan bráðefnilega kvikmyndagerðamann hérna með okkur í setti sko til þess að ræða það sko En hvað hérna, já, hvernig, eitthvað Ég vilja heyra bara eitthvað, hú veist Nei, með varandi sko, mér langaði þess að vita sko, hvað framhaldið með eitrumenn sko og annars Hvernig skilur þú, það búið að ganga vel, nú ertu búin að missa 3 kíló á viku, skilur þú Og ertu að taka þig á Metið mitt í 2020, misti sko 20 kíló sko En ég þyngdi það allt aftur sko Hvað þetta gera, skilur, til þess að I'll explain it to you Alright, mér gengur svo vel núna, bara ótrúlega vel Og fólk getur bara, hvað þetta gera, hvað þetta gera Dálunda app sem nota, hvað app er þetta, maður í Dálunda appi? Appið er ekkit aðal ástæðan, appið var seinasta púsluspilið. Úst, eins og ég sagði áðan, prófa þessu áfram, falla, prófa þessu áfram. Ég er búin að gera þetta aftur, allar upplýsingar og vísindin bakvið og allt sem ég er búin að byggja mér að núna í, úst, 2-3 ára að reyna að grenna mig skilur við. Og ég var aldrei staðið lengi við að fattur við. Og úst, þetta er verið erfitt fyrir mig. En því náðu þetta app sem heitir My Nettari Diary sem bara með allt svona tísindemi, counter kaloríur þú veist, passar veist, allt, sódiumarkið, kals, veist, bara þetta er geðvegt app sko Það var seinast að púsluspilið sem er svona, ó, svona, yes, ég get gert þetta og þess að það var þetta auðvelt, ekki bara appið, heldur allt sem ég búin að gera undan fattiru, þú veist þið, gauður hlaupa 100 metri hraðin að laðurir það er ekki fyrsta skipti sem var að hlaupa og ég er búin að vera að reyna í mörg ár og ég gæti ekki gert neitt ég gæti ekki afreka neitt ég búin að afreka svo mikið á einu ári vini mínu allir segir þetta bara guð þetta bara dagur og nótt en það er, veit, ég get bakið tilbaka svo ég er svolítið æstur hérna því ég er farin að sofa því ég svo vanur að borða svo mikið sýkur og salt og snakki mitt út í bíl blóðsýkur með þetta niður, ég er bara að vera að ærast hérna Máttu að snakka það? Nei, ég má bara borða mitt eigið okay. Vist, ég er ekki með, veit ekki hvað það er í kaloríum og svona En hvert var ég að tala Já, ástæðan af hverju ég er að afleika svo margar hluti er hérna Ég man ekki hvað ég voru að segja Ég meina, sko hluti af alkoholisma, ef þú fyrir að skilgra um alkoholisma, þá eru við með eitthvað sem heitir andlegt mein, sko. Já, ég tæklaði þetta eins og allt annað eins og hérna, alkoholisma. Nákvæmlega. Og það, þolemæði, nummer 1, 2 og 3. Þú ert fíkilt og ég, svona hápersónleiki, ég hef ekki þolemæði. Það er svona verið þá þunglindur, ef eitthvað gerist ekki bara núna, þá erum við bara sár, reyður og þunglindur. Núna,
þolinmæði. Þetta hljóma klísukent, en veist, þetta marathón ekki lang, veist, ekki spretthlaup. En líka sko, þraut segja, sko. Veist. Já, sem er skrítið, sem ég, eitthvað sem ég aldrei haft. Nei, en greinir hef ég haft eitthvað tíma, allt í mér allan tíman. Geggjað með. Til að hafa mikið með þetta. Já. Mér líður of æstur í þessu vít, hérna viðtali, að fólk eftir að horfa á þetta og þessi hver er ekki edrú. Nei, nei. Ég fyrir að pissa í glas núna. Já, við erum með pröfuna að baka við, sko. Já, já. Við bara, en sko, þetta er alveg magnað, sko. En þú, sko, en nú er myndin alltaf búin og þú ert að klára fullvinna myndina, það ekki? Hún er klár. Hún er klár. Og svo kemur bara ljós hvar hann er sýnd, eða hvernig, já. Er það ekki í vinslu bara núna? Það er bara í vinslu. Magnað, sko. Og hvað er þá, þú ert að gefa plötu líka? Mass? Já, sem tengist þessi... Það tengist myndinni minn. Já. Já, hún heitir The Serenade of Solitude. The okay. What? The Serenade of Solitude. Já. Og söngurinn einmanalega. Er ég las að fá að grípa fram í því líka hérna? Oh, hell no! Nei, með þessa plötu, það er annað í myndinni, sko, að ég þekkt hann svo lengi og ég þekkt hann og Ellie vinur minn, eða vinur okkar, þeir voru að taka saman upp tónlist back in the day, skil, kringum 2005 eða eitthvað, eða hvernig, 2006. Tvítur, því bara. Já, og þannig að ég var hann, ég var að horfa á þetta allt og ég, þannig að ég, þú veist, ég hef hlusta á tónlistin hans þetta lengi. En þetta nýja dót, skilur, sem er að koma frá hann núna, þetta er bara allt öðruvísi kaliber af hérna tónlist, finnst mér. Okay. Svo, þú veist, þetta er í myndinni, skilur, þú veist, þannig að segja þessu sögur og svo heyrir þessa texta og þetta er svo átakanlegt, en skilur, hann nær einhvern veginn að fletta þessar upplifunum inn í þessi lög og þetta er bara, þetta er bara virkilega, virkilega flott, það sem allan það sem ég heyrt, sko. Þannig að, sem er nú nánast allt þetta, ég er einhver tvö lög eftir sem ég hef ekki heyrt. En þannig að ég er, mér finnst þetta langskemmtilegasta tónlist sem hann hefur gert. Og ekki endilega bara út af því að þetta er í myndinni minni eða tengist henni eitthvað, það er bara, það er hérna miklu, miklu meiri sál í þessu, skilur við, það dýft í tónlistinu sem fannst mér ekki áður, sko. Sem vantaði... Ekki grípa fram þér. Því var edrú, þá byrjaði alveg sálin að koma inn í mér. Já. Að tjá mig, fattir við. Já. Ekki bara að reyna að vera besti rapparinn eða, ó, segi hvað ég gerir ekki eitthvað bengara. Ég er alltaf að sanna eitthvað, ég veit ég góð rappari, ég veit ég góð tónlistamaður, akkur þarf ég að sanna það, skilur við. Og það byrjaði með Heart of Gold, það var svona the blueprint fyrir The Serenade of Solitude. Bestu lögin þeirra plötu kom frá hjartanum. Okay. Svo ákveði taka þessa plötu og ég bara var byrjaði sem einhver lög, þetta átti að vera EP og ég bara ég breyti sér plötu. Ég hef aldrei lagt mér mikið metnað í að skrifa í concept, yfir í coverið mitt, titil að lögunum, þú veist, platan byrjar, fyrstu þrjú fjör lögin, allt svona reiði, bara ég reiður, fattar við. Svo miðkaplinn, sorgmætur og þunglindur, fattar við. Og svo kemur interlude dæmi sem kemur ljóðið og svona beat yfir það. Það heitir Isolation is a Gift og það er hlýið áður en vonarhlutin kemur. Og eftir það, þá kemur lagið hans Ella. Og þá endar á lagi sem heitir Something to Live For, sem geði við kúl, svona djassa hip-hop og þetta er bara eitt stórt vers, bara með gullmólum af wisdom, fattur. Og það er svona reiði, þunglindur, ég brjálaður yfir í hei, það verður allt í lagi. Og ég hef aldrei gert svona áður, ég bara ætla ekki að bengara, ég ætla bara, ég sjúka að geðgó rapa flóa maður, þú veist, hæ, við ég búin þetta að gera, veist, svona, ég bara, nei, hættu þessu ruglu. Hvað viltu segja, gæi? Hann Bjarki sagði þetta við mig. Því ég var að byrja á 2019, byrja á Heart of Gold. Og ég er með writer's block, ég var svo leið að rappa og gera tónlist. Og hann snýr við og bara, hver ert þú, gæi? Og svo, hver er ég? Ég er svona aggressur rappari, svolítið þungir, svona þunglindlegu. Er það eina sem þú ert? Og þá fór ég bara ekki tilvistakreppi í smá tíma. Ég bara, hver er ég? Who am I? Og þetta, ég er svo kallega fullorðin, svona OG leiknum, búin að gera þetta í næstu 20 ár. Þú veist, ég var legendary í underground sinni en áður en ég gáði Magnifico. Og akkur er ég ennþá að haga mér og skrifa eins og ég sé 25 ár. Fattir þau? Og fólk er alltaf að segja við mig, hefur ekki þetta að segja, ég bara nei, þú er ekki pólitík, ég aldrei verið pólitíkur upparinn.
svo er alltaf hérna frasin sem við allir heyrt, þú veist, write what you know. Mm-hmm. Ég hef búið kvíman að gera maður, tónlistamaður, mm-hmm. skrifaði það sem hún þekkir. Mm-hmm. Hvað þekki ég? Mm-hmm. Eymd, mm-hmm. óta, mm-hmm. reiði, neyðslu, ást. Þetta þekki ég. Akkur ekki tala þetta meira. Mm-hmm. Ég elska nýja plöturinn mína. Ég hlækka svo mikið til að gefa hún út. Coverið er geðvikt. Það er svona svarkvít minn sem vinur minn tók á svona mann á fjalli, einn á fjalli. Og svona gulir svona Quentin Tarantino stafið, svona Seven Years Old út. Líka frændi minn sem ger allt cover art og setjum mitt, það bara snillingur. Eitt sem ég rosalega happy með, þegar ertu að gera tónlist eða hvað hérna bransu út að gera? Reyndu alltaf að láta allt séti þitt hljóma og lukka eins og próhægt er. Mm-hmm. Við þarfum alltaf einu skref fyrir ofan einhvern annan. Mm-hmm. Einhver guð sem kannski vinsalir lag, henni með flottir í vídeónu. Mm-hmm. Segg maður dick, skilur. Mm. Ó, þetta með 100 views, þessi að vídeo mitt, það fucking ill. Hver tókum vídeoð þitt með það, frandið það? Er það ekki bara rétt að byrja það? Er ekki bara 9 kíló? Nei, að ég segir að finna. Já. Ég veit, gæti verið, kannski við segja það að plata mín. Heldur við það? Ég hef kannski greitt veitt lag, en já. Ég bara komur annað. Ég meina, pottið gera tónlist eitthvað, en ég alltaf ekki, ég nenni ekki þessu leik lengur. Mm. Ég nenni ekki þessu fake, að reyna, þú veist, impress einhvern eða views og veist, eitthvað svona, ég nenni þessu ekki lengur. Mm-hmm. Ég meina nýtt, heilsa mín, safna pening, ég meina örugglega að koma með íbúð þess ári, ef ekki að gera næsta ári. Mm-hmm. Og það, ég meina okkur að tryggja mig framtíð. Mm. Ég hef aldrei haft plan B, ég er að vinna í plan B núna mm-hmm. og því ég holna með það plan C. Mm-hmm. Því ég lifi allt mitt líf, allir að segja gæja, ég er með plan B, nei, plan A or nothing, plan A or nothing. Skilur, hræðilega leið að lifa lífinu í henni. Fuck it, ég bara þetta planið mitt. Kekja, þannjá. Maðurinn er endurfettur. Eiginlega. Hann tala alltaf future guys problems. Ég veit að ég var alltaf Alltaf vinirinn bara gæja, þetta er að sjá mig þegar ég svona, hugstur ekki um afleiðingarnar, ég bara svona, framtíða gæja sér þetta maður. Já, framtíða gæja. Hlæðilega leið til að lifa lífið, sko. En ég gerði því djók, ég var samt að meina þetta. Ég var samt að meina þetta, sko. Þú ferð þá alltaf út með bang, með heimildamynd og plötuna, sko. Já. Það er ótrúlega spennandi, sko. Já, heimildamynd maður. Ég hef aldrei verið stressaður að gefa neitt út á æfinni. Veist, ég er bara mjög öruggur þannig að séð. En út af því, þetta er svo opinskert, þetta er svo, en svo sagði á hann, ég var allt sem rappari til dæmis, mm-hmm. getur eiginlega ekkert sagt neitt út á mig því mér hef ekki sagt mig sjálfur. Nei. En svo í þessar mynd, bara hei, fólk mm-hmm. er kannski að tala eitthvað baka tjöldin, mm-hmm. en hún hefur verið myndin hérna. Mm-hmm. Og hvað, þú getur talað, seti, það hafa gert mynd um þetta, hvað er þú búin að vera? Þú kemur ekki illa út í myndin, skilur við. Ég veit, ég er svo viðkunnilegur. Mm-hmm. Þess vegna komast yfir svo mikið shit. Það einhvað hlýtur að hafa verið, sko, en sko, þetta er bara, skilur, þetta er góð saga með svona góð skilabó, skilur, þannig að ég held að... Mólar, ég... Geggjað approach. Það er alltaf einhver svona drottningaviðtölu og svona rugli, þarna mæti þú bara með, skilur. Já. Bara, það er allt, öll spilinlega á borðið og það er bara að byrja að tala, sko. Ekkert kjafta þig, sko. Já. Svo skildi ég falla eftir að minni kemur út og það er hræðilegt með þér. Nei, það er komin pressa á þig, sko. Það er komin pressa á þig. Ég trú ekki svona pressu shit. Nei, ok. Það bara? Ég er búin að setja allt mikið pressa á sjálf á mig. Nei, ég segi svona. En ég veit hvað það meina, sko. Bara njóta þess að vera til og sjá hvert lífi leiði. Mm. Hver veit maður, kannski fjalli eftir 5 ár, who knows maður. Maður veit ekki hvað gerist, skilur. Nei. Kannski lendi í slysi og missi báða lappinu mínu og vera háður opiates. Who knows maður. Mm. Eða hampinum, það er kannski miklu betra, sko. Já, en þú voru að tala weedið. Og fólk er alltaf að gefa með weed, skilur. Það byrja maður, ég bara nægir ekki við. En þú er rappari, Það er okkurlega weird að byrja svona seint, mm-hmm. er það ekki? Mm-hmm. Mér finnst það frekar furðulegt, sko. Það er bara eins og lífið þér. Hvað kallar þeir mig? Nei, furðulegur? Maður veit aldrei hvernig... Þú er bara sjálfur furðulegur? Ég er mjög furðulegur maður, sko. Stór furðulegur. Já, þannig það er ekki öll von úti að ég geti byrjað í vítinu, brálega, sko. Það maður veit aldrei. Maður veit aldrei, skilju. Þetta er alveg magna, sko. Hvernig hérna erum við ekki bara annað að koma að staða? Ég er bara geggjað að fá okkur hérna, sko.
gamla tala Ég er búin að vera bara einn einhver svona tantriskri sælvími bara hérna og hlusta á þessu. Bara tala of mikið. Nei, vama, þú átt að tala, þess að vasturina. Ég er búin að vera einn í Keflavík, tíu daga. Þetta er bara búin að... Þetta er fyrsta ferðin minn út úr húsinu þar að þessi. Ég er bara geggjað þessu búin að vera lokað inn í. Ég sá bílinn, alveg bara... Er það á fimmann? Og sækja lítli frænsinskinu minni í leikskóla og svo kom einhver og neldi aftan á mig og ég var bara, fuck, skilu og svo fór bíllinn, það er annar ánýtur, við erum að borga hann út og það var einmitt eitthvað svona 600 rúst kallið eitthvað og ég var bara, yes, jackpot sko. Karma, bitch. Og þá kefti ég með möstu á gengislánum og láni fóru eitthvað upp í 6 miljónir sko. Það er þetta fokkaði mjög sko, ég hef ekki lagt núna í karmabankan sko. Fekst ekki samt tilbaka, ég vil ekki með svo gengislánum. Ég þetta, jú, það, ég skilur fristið þau og borgaði eitthvað, þú var að leiðrétt eftir 3 ára eða eitthvað skilur. Og ég hef bara að borga, sá hvað upp á. Já, þú fekst það tilbaka, sumir hægt að borga skilur og lenti aldrei fokki sko, en ég alltaf hafði vitað því að svona mixa þetta sko. Já, ég viss ekki að myndi fá tilbaka, bara allt ínum bara ári setna, tveim ári setna. Hvað fekk ég bara, sko? Já, ok. Nice. Það er ekkit betur en að fá peningar sem þú áttir ekki vona. Nei, ég veit það. Það er ekki. I love that shit. En svo barna betur, ég vissi ekki eins og nætti börn. Nei, það er alltaf að gaman, sko. Össs, geðvik, maður. Okay. Erum við búinir það? Ég held það, sko.